Aunque hay que buscar que haya un hábito, See, we have to see that this become a habit. que tanto se ore That as much as we pray, y tanto se clame. and also that we call upon the Lord, El éxito, the success por decirlo de esta manera, of saying it in this way, el éxito de Jesús the success of Jesus, era que durante su ministerio, was that during his ministry, todos los días, all the days, vemos que tenía una búsqueda, subía al monte a orar. we see that he lived in the habit of seeking. Y luego vemos que andaba sanando, We see that he was healing, liberando, he was freeing. y básicamente era la comunión con el Padre. This was a communion with the Father. Es más, tenemos nosotros que pedir esa guianza. As a matter of fact, we have to ask for that guidance. Claro, trabajamos, tenemos compromisos familiares, We work, we have commitments, family commitments, negocio, lo que sea. business, what have you. Pero si algo tenemos que buscar es mantener la comunión con Dios. But if there's something we need to seek, it is to maintain the communion with God, El diálogo. the dialogue. Es como el matrimonio. See, it's like marriage. Caminan dos, Will two walk si no es que están de acuerdo. if they are not in agreement? Y en este caso nosotros tenemos que ponernos de acuerdo a lo que Él quiere, And in this case, we have to be in agreement with what God wants, a la voluntad de Dios. to the will of God. Entonces necesitamos el auxilio. So we need to help. Pero vemos también que se libran batallas. We also see that El mundo espiritual de maldad see the spiritual witness busca cómo hacer que tú no tengas una vida devocional. seeks to take you out of that devotional lifestyle. Estás orando, te viene sueño. You're praying, all of a sudden you get sleepy. Y curiosamente que no es la hora de dormir. Time for you to go to bed. También provoca a nuestra carne. It also provokes our flesh. La Biblia dice que el Espíritu siempre quiere. See, the Bible says that the spirit is always willing. Nuestro ser interior quiere See, our inner, las cosas de Dios. the things of God. Pero nuestra alma libra batallas. But our soul goes through battles. Entonces, tenemos que entender porque a veces hay pesadez. So we have to understand why sometimes we can get lazy. Curiosamente, a veces a la hora del culto uno está todo desganado cuando no debiera de estar desganado. Saca el servicio y uno ya otra vez como que ya volvió a la vida. No, no, al contrario. Service is over, then all of a sudden you get energy. It should be Que buscar a Dios. we are to seek God. El Señor dijo, mi palabra es verdadera, hablaba de su cuerpo. And the Lord was talking about Es verdadero alimento. His word is true meat. Entonces aquí estamos comiendo. Le estamos dando de comer a nuestro espíritu. Y estamos dándole de comer al Padre. Dando nuestra alabanza, nuestra adoración. Que suba como aroma fragante. Come up like a fragrance. Ahora, en ese sentir, Now in that quiero ir entrando al mensaje. Es decir, que debemos de pedir auxilio. see, we are to seek help. En la oración, Cristo pidió ayuda. See, in the prayer, Christ asked for help. Es decir, como que no quería It's like he didn't llegar a cumplir el sacrificio. fulfill the sacrifice. Si fuera posible que esto que tengo que hacer, que no lo haga. Were possible, this that I need to do, Que esta copa que tengo que beber, no la beba. this cup that I must drink, let me not have to drink. Y estaba hablando de su sacrificio, estaba hablando de su muerte. Talking about his sacrifice, his death. Es decir, que a veces el negarnos Sometimes when we deny ourselves, es una batalla. that is also a battle. Negarnos para que se haga el plan de Dios. To deny ourselves so we can do the plan. Darle lugar a la voluntad de Dios en nosotros. Give way to the will of God in us. Y básicamente, usted que ama al Señor, Basically, you who love the Lord. ¿cuántos reconocen a Dios por Padre? How many acknowledge the Lord? Tiene que haber amor al Señor. There has to be love. Tiene que haber una relación de hijo a padre, de hija a padre. Y para eso hay necesidad de comunicación. And for that, there is communication. I'm sorry, can you take the, I don't need to hear myself. Can you take that off? Thank you, sorry. Muy bien. Hay una necesidad de una relación de hijo a padre. There is a necessity of relationship from a father to son. Y es nuestra vida espiritual. But it is our spiritual life. Mire, yo entiendo que el hombre es más limitado a hablar See, men has more limit of talking que la mujer. than the woman. Pero tanto el hombre como la mujer But just like the man and the woman, debiera de haber un hábito de hablar con Dios. they should make a habit of speaking to God.
Dice el Señor que los que le servimos a Él, The Lord says that those of us who serve Him nos dediquemos a qué? should dedicate ourselves to what? Al estudio To the study de la palabra of the Word y la oración. and prayer. Pero el orar es de todos. But see, to prayer is for everybody. Orar para que no caigáis en tentación. Pray so that you won't fall into temptation. Orar para que podáis resistir. So that you won't, so that you can receive. Y así encontramos muchas razones por qué And orar. like that, we find many reasons why we should pray. Y en eso estamos hablando en cuanto a la necesidad personal. And like that, we're talking about the necessity that we have. That's prayer. Ahora, interceder Now to intercede, empieza por los tuyos. that starts with your. Empieza por tu hogar. It starts at your home. Esposa orando por su esposo. It's the wife praying for the Esposa orando por su esposo. wife Orando por sus for hijos. their children. Pero trasciende a otro nivel mayor, But it takes you to another level, que es orar por otros, which is also to pray for others, los necesitados. the ones who are needy. Entonces, está hablando Dios en la instrucción. So God is saying in the instruction, Dios anda buscando God is seeking personas que intercedan. people who intercede. Anda buscando intercesores. He's looking for intercessors. Y para eso se necesita, aparte de la vida espiritual, un hábito de una comunicación espiritual. For that, we need to have a habit of communication, a spiritual communication. Quizás vas en tu carro, Maybe you're in your vas car, hablando. you're talking. Antes parecía raro, See, before that seemed weird. porque en aquella época los carros no tenían teléfono incluido ni nada de eso. See, because back then there weren't these cell phones and communication. Y yo me acuerdo, a veces uno hablando con Dios, venía y la gente se le cae viendo a uno que parecía loco. People look at you like you're crazy or something. Pero ahora como la gente dice, puede que esté en el teléfono. But now people just think you're on the cell phone. Pero qué mejor que esté conectado con la línea But celestial, it is better that we are que connected esté with the celestial conectado con el Padre, light, connected with the Father, esté conectado con el Espíritu, that you're connected with the Spirit, conectado con Cristo. connected with Christ. La comunión con The Cristo communication with Christ nos lleva a la misericordia. brings us to the mercy. La comunión con el Espíritu Santo The communion with the Holy Spirit nos lleva a un mover espiritual. brings us to a spiritual movement. Y la comunión con el Padre And the communion with the Father nos lleva a atmósferas de amor porque brings us Dios to es the amor. atmosphere of love because God is love. Es decir, que son niveles de comunicación. These are levels of communication. Pero entrando a la palabra, Now let's get into the word. empieza a decir el Señor acá. Now the Lord is saying here, Está hablando por medio del profeta and he's speaking through the prophet. y dice el profeta Ezequiel, And the prophet Ezekiel is saying, busqué. I seeked. Está Dios See, buscando. God is there, he's seeking. Busqué He's seeking. entre de ellos Amongst them, un hombre one man que levantara muro, that was to raise a wall, que se pusiera en la brecha. that would step in the gap. Es decir, donde había necesidad, donde el enemigo había derribado parte del muro. Where there was a necessity because the enemy had destroyed part of the wall. Y dice, alguien que estuviera intercediendo. Somebody who was there interceding. ¿Por qué? Por la tierra. For who? For the land. Pero aquí hay un problema, que interceda para que yo no destruya, But there's a problem here that he intercedes so that I will not destroy, para que no vengan juicios. so that judgment will not come. Pero dice, pero no encontré a ninguno. But then he says, I found no one. No lo hallé. I found no one. Y está hablando con su pueblo. Now he's talking to his people. Entonces, quiere decir que hay personas que son contadas, So there are people who are counted, los que verdaderamente son intercedores. who are truly people who intercede. Contados aún entre líderes They're even counted amongst que leaders, son intercesores. people who intercede. Porque hay otros que hacen otras cosas, pero no interceden. See, they do many other things, but they don't No intercede. sienten el peso de la necesidad que hay en otros. They don't see the necessity that there is in others. Pero cuando les toca, ahí sí. But when it's up to when it's their turn, then yes, all of a sudden they pray. Pero nosotros tenemos que condescender, decir, vamos a orar por otros. So we have to have an understanding that we need to pray for others. Algún día, ojalá que no, pero puede que me toque a mí. Hopefully, not anytime soon, but sometime they will not have to pray for Pero us. qué lindo es dar antes de recibir. But how nice it is to give rather than to receive. Darse en amor por la necesidad de otros. To give yourself in love for the necessity of others. Estoy diciendo, hay quienes oran, See, there are those who pray,
pero no interceden. but they do not intercede. There's a difference. Perdonen lo que voy a decir, llegan como que fueran al supermercado. See, it's almost like they come into a supermarket. Quiero esto, They're like, Lord, I want también this. esto. Give me a little bit of that. Mis hijos necesitan esto. And my children need this. Para mi comida, And for my food. ahí nada más. And that's it. It's like a menu or something. Mi salud, Their health. mi empleo, mi trabajo. My job. My employment. Pero nos olvidamos de otros. But they forget to intercede for others. Gente que ora. People who pray. Y hay que orar. And there is a need to pray. Pedimos que nos defiendan. To be defended. Pero nos olvidamos de la necesidad But we forget about the necessity de interceder por otros. of interceding for others. Y dice, mi casa, And he says, my house. ¿cuántos son templo de Dios? How many are temple of God? Dijo el Señor, The Lord said, será casa shall de be called oración. house of prayer. Pero aparte de eso, de intercesión. But we should also be a house of interceding. ¿Saben que encontré que Dios galardona a los que interceden? See, I found that the Lord also gives Hay gifts to those galardón, who hay intercede. premio. So there are gifts for those who intercede. Es decir que hay mucha gente que pide, So there are many people who are asking, pero no pide por otros. but they're not asking or interceding for Dice, others. hay que llorar con el que llora So we have to cry with those who cry. y hay que reír con el que ríe. And we have to laugh with those who laugh. Eso estoy hablando con los servidores en cuanto a entender el diálogo y la comunicación con Now I'm talking otros. to the servants to understand the dialogue and communication with others. Ahora, ve Dios la necesidad. Yo creo que Dios es muy bueno. Now I believe God is Yo no good. sé He sees cuántos the creen que necessity. Dios es muy bueno. How many understand that God is Muy, good? pero muy bueno. He is very good. Pregunto, ¿a So- cuántos Dios los ha ayudado? How many have been freed by ¿A God? cuántos Dios los ha... How many have been Bien, algunos que estamos ya despidiéndonos de esta You're tierra. almost ready to leave this earth, Y Dios tuvo misericordia. yet God had mercy. Y uno dice, palabrita, Señor, que ahora And sí. you're like, Lord, for real, this time I promise. Cuando uno estaba viendo ya que la mazacuata que hasta grandota See, ya estaba when you que... see that you're near death experience, Y se le olvida a uno. and then we forget. La Biblia dice que tenemos que ser agradecidos. The Bible says that we are to be No grateful. te olvides lo que Dios Not ha forget hecho what por God ti. has done for you. Tenemos que ser agradecidos We have to be grateful y rogar por and otros. also intercede for others. Bueno, qué rico cuando uno está, bueno, yo no digo que rico, pero de cierta manera sí. See, in a way, it is actually even delicious. Estás en el hospital, You're in a hospital, la gente te va a ver, people go to see you. no te va a decir arrivederci, They're not saying goodbye to you. que tenga buen viaje. No, Oh, no, no. have a nice Luego trip. No, la it's not gente like va that. llegando con la intención que estés bien. People come with the intention to see that you're doing well. En su buen deseo hasta profetizo In their good que te desire, vas a they even prophesy levantar. over you. You're gonna be El healed. buen deseo, y no es malo In the tener good buen desire, deseo. and that's not bad. Y uno está ahí, cuando uno está consciente Now, de eso, when you're in that hospital bed, ¿qué piensa uno cuando sabe que está en punto crítico? what do you think when you're in a critical condition? Y uno necesita que el corazón de Dios sea movido a favor de uno. And you need God's heart to be moved to your favor. El intercesor See, busca the one who intercedes que el corazón de Dios seeks that the heart of God se mueva a la necesidad del otro. be moved to the necessity of the other person. Y qué lindo cuando Dios oye a los que oran por And how uno. nice when God listens to those who pray for you. Déjeme decirle que para uno morirse se muere fácil. See, to die, that's easy. Te quedas volteado hacia abajo, te ahogaste solo y te You can moriste. turn over and suffocate in your pillow, you're gone. Un resbalón y se pega uno en el coco You y sleep, you hit yourself in the head, en and la you're gone. cabeza y te fuiste. And it's so easy to die. Un cortocircuito donde menos esperaba y A short circuit somewhere, and that's it, you're gone. ishkamik. Adios, adios. Es decir que es fácil de uno morirse, So therefore, you see, it's easy to just pero hay die. momentos críticos. And there are critical moments. Ahora, dice Dios, Now God says, Dios vio God saw que no había nadie that there was no one. y se asombró And he was amazed. que no hubiese quien intercediera. There was not one person that would intercede. Es decir que a Dios lo asombran los intercesores. So God is amazed by those who intercede. A Dios le impresiona gente que intercede, God is impressed by those who intercede porque no son comunes, because they're not common everyday people. porque no hay muchos. There's not many of them. Pero qué lindo aquellos que están orando por la necesidad de But how nice otros. for those who are praying for the necessity of others. Con que diga que no hay muchos no quiere decir que no estoy diciendo que no hayan. See, while I'm saying that there's not many, I'm not saying that there is none. Pero dice Dios, no habían. But God said that he found none.
Por lo tanto, habla Dios que Él trabajó su fuerza, So God is saying that he su worked with brazo his strength, his arm, produjo salvación. it produced salvation. La salvación es por medio de Cristo. The salvation is Le da ese through Christ. aplauso. Praise God, Dios amen. intervino It is God who intervened, y Cristo intercede. and Christ intercedes. Vino por He nosotros, came for us. rogó por He nosotros prayed for us para que viniera otro intercesor, otro that- paracleto. so that the intercessor would come. Se fue y está a la diestra y He sigue left, and he is at the intercediendo. right side of the Father. He's interceding. Tiene una comisión y cumple una función de He intercesor has a Cristo. commission. He fulfills also the intercession function. Vea, no es decir que ya murió, ya se fue, no, resucitó, He está a la didn't- he diestra y didn't die, sigue just he orando. resurrected. Sigue pidiendo por necesidades de He's otros. still praying for the necessity of others. Quiere decir que Cristo pide por ti, So therefore, Christ is interceding for you. pide por ti. Mira, He mi inter- siervo, está un he poquito mal intercedes for portado, you. pero se va a cambiar. Even when you're misbehaving, He's still interceding for you. Jesús tiene fe See, Jesus has faith que usted va a cambiar. that you're going to change. ¿Y usted tiene fe que va a cambiar? No. Do you have faith you're going to change? Es impresionante. Entonces That's dice, impressing. Él produjo salvación, So He produced salvation, su propia justicia, Él es justo. His own justice. He is just. Y la justicia And the justice lo sostuvo. sustained them. Si usted mantiene su justicia, If you maintain your justice, ¿habrá algún justo, decía Dios, is there a just person, God said, para que yo no destruya la tierra? so that I won't destroy the earth? Estamos viendo a Abraham We're looking at Abraham intercediendo interceding para que no destruya a Dios. so that God would not destroy. Él estaba orando por su sobrino. He was praying for his nephew. 50. Lord, if there were 50, Por 50 no los destruyó. he said, if there's 50, I will not destroy. Ah, pues quizás 20. He said, oh, Lord, maybe 20. Vieron 20 no los He destruyó. said, if there's 20, I won't destroy. 10 Lord, 10 en toda la tierra. in all the land. 10 10, no habían. there was none. Pero aún así, But even like that, su intercesión movió el corazón de Dios. his intercession moved the heart of God. Dio la orden He gave the order que vinieran 2 ángeles that 2 angels were to come y que fueran a sacar a Lot de Sodoma. to take out Lot from Si tú Sodom. oras, If you pray intercedes, and intercede, pueden haber movimientos there angélicos could be angelic a movement favor de las necesidades por las que estás through the orando. favor of necessity that you're praying for. Intercedores People que who mueven intercede, ambientes espirituales. that move spiritual atmospheres. Mire, dice Dios. So God Y says, esto es tan lindo, ese es un texto con promesa. now this is a verse with promise. Dice este texto, So this verse says, Salmo 12:5. Psalm 12:5. El Señor The Lord responde, responds. está contestando. He is answering. Y dice, yo he visto He says, I've seen que hay violencia. that there is violence. Pero aparte de eso, está diciendo esta palabra violencia, We're looking at this word violence. se traduce, he visto la miseria. He's saying, I've seen the misery. He visto la aflicción I've seen the affliction de personas of people menesterosas, who are needy. es decir, indefensas. In other words, defenseless people. He visto. I've seen. ¿Cuánta gente no clama en su miseria How many people are not praying in their misery o en su escasez? or in their scarcity? Bueno, a veces uno no sabe que le llega el día malo o el día See, difícil. sometimes we don't realize that the bad day will come, the difficult times will come. Me acuerdo yo a vísperas, hace rato, I remember some time ago, a vísperas de casarme. I was about to get married. Mire, no es para vanagloriarme. See, I'm not trying to boast. Yo alrededor de 20, ¿cuántos años de casados llevamos ya? 27 y 28 años, I've been married for 29. 27, maybe 28 years ago. 29 años, en aquella época yo me ganaba 500, 600 So dólares a la 29 semana. years ago, he would make about $600 En a aquella week. época. Back then. Pues sí, sé que trabajaba. And what did he work in? Era ensamblador de muebles finos. He made furniture. Sí, sí, Fine ¿ves? furniture. Así como mira todo mal envuelto, sí. And that's what he did. He made Me fine pagaban furniture. avión para ir a varios lugares, He a would travel hoteles de lujo. to build his furniture. Ese era mi trabajo. That was his job. Pero yo pensé que siempre iba a tener trabajo. But I thought I was always going to have that job. Y un día, And one day, they cut it off. ¿alguna vez lo han mandado a volar de un buen trabajo? ¿Usted no? Have you ever been unemployed?
Le dijeron, mire, se cerró, They told you, listen, the business shut se down. acabó el trabajo. Work is over. There's no work. Me pasó. It's happened. Se fue carro nuevo, se fue apartamento, se fue Everything went, the todo. car, the apartment, everything. Y fui a trabajar a un lugar, ahí mi esposa es testiga. And I went to work at a place. My wife is here as witness. Fui a trabajar por $2 la hora. I was working for $2 an hour. Cuando yo ganaba requete And bien, I was making good money. pero en la necesidad quería casarme. But I had a necessity. I had to get married. Y a limpiar unas plantas, quitarle las espinas. I was cleaning some plants, taking the thorns off of them. Al terminar el tarde parecían camotes mis dedos, My fingers were all messed de up. baqueta de marimba, parecían mis dedos. They were all swollen. Arrodillado todo el día. On my knees. Mire, esos fueron días de arrodillarse. Those were days where I was on my knees. Iba llorando desde todo el was- día, and I hasta ya was miraba crying. terminaban los surcos, llorando. And I was just doing this job while I was crying. Y decía, Señor, yo no entiendo. And I was telling the Lord, Lord, I don't understand. ¿Por qué me pasó? Why is this happening? Si está toda calidad. Everything was going great. Mire, hay tiempos que Dios te cierra la llave. See, there are times when God closes. ¿Alguna vez te han cerrado la llave? Had the Lord ever Ah, closed the door man. on you or the knob on you? Has tenido que buscar entre los pantalones cambio, You have to look for spare change in your pockets. entre centavitos buscando. Looking for pennies. Me acuerdo que mi hija y mi esposa mira como que la cosa está I cardíaca. remember I told my hombre. wife, listen, things are getting difficult. A esas vísperas, I was just about. el Señor me llamó al ministerio. I was going to be called for the ministry. Dios me estaba procesando. See, the Lord was processing me. He was working Si me. te está cayendo duro, If things are coming harder and harder, viene una gloria mayor. then there's a greater Tú glory. that's créele about al to come. Señor que Dios te va a sacar de donde estás The Lord is going to take you out of that y que situation. viene algo mejor. Something better is coming. Pero pasamos momentos difíciles. But we all go through difficult times. Ahí tenía tiempo solito yo. I was there by myself, Orar, llorar. praying and crying. Para mí eran días que no se acababan. For me, these were long days. They wouldn't end. Pero se pasa. But we go through these Ahora, moments. está hablando Dios en momentos difíciles de Now angustia. God is saying in difficult moments, moments of anguish. Está diciendo, mira, hay momentos en que vas a pasar dificultades, aún violencia. He's saying these moments you're going to go through difficulties, possibly even Vas a violence. pasar miseria, You're going aflicción. to go through misery, affliction. Así dice esa palabra en hebreo, This is menciona what varias the Hebrew word cosas. is actually saying here. Y es contra gente que no puede defenderse, no hay cómo. It's people that can't even defend themselves. Menesterosos. People who are needy. Pero dice Dios, yo oí. But God says, I heard. Déjeme decirle que Dios Let me oye. tell you, God listens. Oí tus Because gemidos. I heard you're crying. Oí tus gemidos. I heard you're crying. Y tus gemidos no son palabras. And your crying are not words. Esto habla el Testamento Nuevo, This is the New Testament talks about. que el Espíritu provoca que gimamos. Where the Spirit gives out just like a groaning. Palabras que no tienen sentido. Words that have no meaning. Pero They're just Dios groaning. las entiende. But God understands that groaning. Oí. He heard. Oí tu gemido. He heard your groaning. Oí el gemido de los pobres. I heard the groaning of the poor. Y dice Dios, And God says, me levantaré. I will get up. Esa es calidad. Now that's great. Me voy a levantar, dice I am Dios, going to get up, the Lord says, a favor tuyo to your favor para auxiliarte, to help you, para rescatarte, rescue you, para marcar un tiempo nuevo. mark a new time in you. Bueno, ya cuando eso pasa es Now, calidad. when that happens, that's great. Pero mientras tanto hubo gemido. But in the meantime, there was a moaning, a crying. A veces hay gente que está pasando el Niágara en bicicleta y no clama. Sometimes the people are going through difficult time and they still don't pray. Está pasando necesidades y no They're clama. going through necessities and they still don't pray. ¿Serán problemas de fe? Maybe they have problems with faith. ¿O está acomodado a no tener una relación Or con they're Dios? just comfortable of not having a communication with the Lord. Hay que orar. There's a need for Que llega prayer. al nivel, clama a mí And it says, call upon me y yo te respondo. and I shall respond. Clama a mí. Call upon me. Podrá dejarte padre, madre, Your father, your mother can leave you. pero yo nunca, But I will never, nunca te voy a abandonar, nunca te voy a I dejar. shall never forsake you. Es la fidelidad de That is Dios. God's faithfulness. Él auxiliándote. He is helping us. Ahora, entonces, pero si ve el gemido. But he also sees the moaning, the crying.
Y dice, voy a defenderte, He says, I'm going to defend you. voy a darte seguridad, I'm going to give you security. voy a ponerte a salvo. I'm going to save you. Voy a obrar a como ellos desean, como anhelan. I'm going to work as they desire. Ahí está el deseo, por favor, Dios mío, auxíliame. You're asking God for help. Que este tiempo de dificultad pase ya. That this difficult time come behind you. Y qué lindo cuando Dios decreta y dice, And how el nice tiempo de the tu Lord decrees, he aflicción says, the time of your affliction ha acabado. has ended. El tiempo de tu The clamor time of your ha prayer ya acabado. has stopped. Porque ves el auxilio de Dios. Because you're now seeing the hand of God. Es de qué te quiero hablar y So what do I want to el talk tiempo about va after this short avanzando. introduction? ¿De qué te quiero hablar? What do I want to talk about? La intercesión espiritual. The spiritual intercession. Estamos hablando a nivel de espíritu. We're talking about the level of spirit. A veces uno pide el auxilio a la gente, Sometimes we're asking people for help. pero cuando hay una crisis constante, Now, when there is a constant crisis, alguien podrá ayudarte, someone maybe can help you once in a while, pero la crisis sigue. but the crisis continues. Y podrá volverte a ayudar, And maybe that person can help you again, pero la crisis sigue. but the crisis continues. Tú necesitas a uno mayor, See, you need someone greater. el que conoce todas tus The one who necesidades, knows all your necessities. el que tiene lo suficiente The para one who has proveerte, enough to provide el for que you. puede mover The one cosas that can maravillosas, move milagros, lo que wonderful sea, para ayudarte. So that he can help you. Al menos dijo David, David said, no hay justos there desamparados, is no just has been forsaken, ni la familia de los or the tales family or children of such que anden mendigando. that are begging. Quiere decir que Dios interviene a That favor means de that the Lord nosotros. intervenes to our faith. Vale la pena orar, It is- vale la pena ser un It is intercesor. worthwhile to intercede. Porque vamos a entender la necesidad de We're going to otros, understand the necessity of others. pero a veces la pasamos. But sometimes we go through the difficult time. A veces la pasamos. Yo me acuerdo con la momia. I remember when I had my car, the mummy. Algunos la conocieron. Some of you knew the mummy. Me acuerdo cuando teníamos, yo iba a discipular a Monticello. See, I would go to a Bible study in Monticello, Allá está el pastor Noah. where Pastor Noah is now. Y mi carro, por misericordia, caminaba. And my car, just because of God's mercy, it ran. Esa momia iba para todos lados. That mummy went everywhere. Si se recuerda, al menos los que estuvieron en aquella época, Those who remember back then, la aguja estaba parada en full. the gauge was full all the time. Ya ninguna aguja funcionaba. None of the gauges worked. Para la hora de arrancarla, When it was time to take off, it would puro run. lanchón era. It was big like a boat. Era de los carros de su época. It was the cars back in your days, you remember? Aquellos carros de aquellos. Those cars like that. Me lo asaltaban. And they would break into it. A menos esa momia, vi milagros yo ahí. I saw miracles in this mummy. En la puerta de Dorfey. In the No door, sé si alguien llegó todavía a esa primera iglesia donde estuvimos. I remember that church. Bueno, fíjese que a veces uno es buena gente y no teniendo. See, sometimes we're good people and we don't even have. Había alguien que me pidió algo, le cargaba un poquito. Le dije, Somebody was "Hermano, asking me, I had a ayúdame", little y tal. something, so I gave him, Y todos se fueron. and everyone left. Salgo afuera con mi amada esposa I come outside with my wife, y la momia estaba asaltada. and the mummy has been broken into. No estaba la computadora, They le took había the sacado. computer chip out of it. Esa le bajaban donde estaba la guantera, They le would take out sacaban the glove compartment, la take out this computadora computer y se chip quedaba from it, muerta la momia. and the mummy would no longer run. Estaba en Nueva Jersey viviendo en un cuartito. I was in New Jersey renting a room. Acuerdo que Dios nos sostuvo de una manera I remember that the Lord sobrenatural. sustained us in an overnatural way. ¿Y ahora qué hacía? And now what would I Yo do? estaba aquí en Nueva York, aquí en Flushing. I mean, I was here in New York in Flushing, Y le pregunté, ¿y vos tenés algo de pisto? and I told my wife, "Do you have something? Eso significa money. You have some loot, some cash?" No, me dijo. She said, "No." Y que Himalaya, tus celulares en aquella época no había. Never mind cell phones. There were no cell phones back then. Todavía no habían. There was no way of communicating like that. Afligidos. We were afflicted. Señor, ¿y ahora qué hacemos? Lord, now what do we do? Era invierno. It was winter. ¿Qué hacemos, Señor? Lord, what do we do? Señor, auxílianos. Lord, help us. Mano, yo he visto milagros. See, I've seen miracles. La verdad que, ahora le digo, hasta he visto aviones que regresan por uno. I've seen planes return. Lo he visto. I've seen Por it misericordia. because of God's mercy. Me acuerdo en Chile, Señor, me quedé. And I was like, Lord, I stood behind. Si tú quieres, But if you want me regresa al to avión. go, please return that plane. Tengo que ir a predicar a Buenos I have Aires, to go preach in Señor. Buenos Aires, Lord. Mano,
paniquea a Dios a alguien en el avión y So se the regresa. Lord gives somebody to have a panic attack. Ya para despegar a alguien está que He's se ready to take moría. off and somebody took a panic attack. Regresó. The plane had to La return. hermosa a mí dice, venga, ahorita lo subo que regresó el avión. Quickly, Bueno, get up, there's Dios space now. hace milagros. See, God makes miracles. Se mueve la mano de The Dios. hand of God is moved. Su palabra es viva. His word is life. ¿De acuerdo? I remember. Pero regresemos ahora a Flushing. But let's go back to the story in Flushing. ¿Y ahora qué? ¿Qué hacemos? Ya las iglesias cerraron. Now the church is closed. What are we going to do? Y nosotros afuera. We're outside. It's winter, remember? Ahí estaba Emerson, sus hermanos, muchachitos Emerson así. was like a little snot rag like this. Todavía, ¿de acuerdo? Gabriel estaba joven todavía. Brother Gabriel was young. Sí, hasta hablando de ya veintitantos años. Some years ago. Ya vas un poquito kilometrados. It was some time ago. Y había llegado un mecánico ese día. And the mechanic just so happened to come that day. Se arrepintió, recibió al He Señor. repented, received the Lord. Y era un puertorriqueño. A Puerto Rican Me brother. acuerdo. I remember. Regresó He returned y llegó donde estábamos. and he came to us. Y me fue a decir y yo le creí. See, I believed. Mire, pastor, And he said, Pastor, estoy acá porque Dios me habló que usted tenía necesidad the Lord told me that you have a necessity. y que regresara. And the Lord told me to return. En total me arregló el carro He fixed my car. y hasta me dio dinero. And he even gave me money. La verdad que cuando Dios está contigo, See, when God is no with te you, va a dejar, He's not te va a gonna forsake you. auxiliar, va a He's gonna utilizar help you. personas. He's going to use people. Es de creerle a Dios. You need to believe God. Bueno, bien pasado usted. Cuando la momia murió, See, when the mummy finally died, y ahora que me quedé sin carro. I had no car. La momia sí, ¿a dónde no iba la momia? And the mummy would go everywhere. En esa llovía de abajo para arriba porque estaba toda It would picoteada rain de upwards abajo. because it was all decayed. Bueno, la momia es dead. The mummy se murió, died. Se la presté a alguien I loaned it to somebody. y de ahí me dijo, pastor, el And carro they- está echando and they humo. say, Pastor, the car's in flames. Y parece que se dañó ya todo. It looks like it got messed up. ¿Qué iba a hacer yo? ¿Qué It's hago? broken. What do I do? Pues déjelo a él, porque I en said, plano well, ya leave no hay it there. nada What que are we ni gonna para la do? grúa She's tengo. dead. Can't even tow it. ¿De acuerdo? Una semanita después, A week later, anda en carro nuevo. in a new car. Pastor, usted, no. Nada que tenía, I no. didn't even have money. Un hermano A brother que ni se congregaba en la iglesia se wasn't enteró. even congregating in our church. Me fue a buscar a la casa. He went to look for me. Me in my llevó home. al dealer. He took me to the dealer. Engachó el carro y pagó unos meses He paid some adelantado. month, in advance. Señor, la verdad que de la momia me sacaste un carro And I'm nuevo. like, Lord, from the mummy, you took me Lo out to a que new yo car. sé que al que le sirvo tiene de See, todo. what I understand is that if you Yo serve sé que God, mi God will take care of padre you. tiene de todo. See, everything comes from the Father. He visto tiempos así. I've seen times like this. He visto milagros, he visto la mano de Dios. I've seen miracles. I've seen the hand of God move. Ahora, yo no sé si voy a predicar, ya llevo un poquito de tiempo acá. Part 2. Pero sigamos a ver hasta dónde llegamos. Pero sí sé que Dios ayuda. But I do know that God helps. Sí sé que Dios auxilia. I know that God helps. Sé que existen milagros hoy. I know that there are also miracles No se ha today. cortado el brazo poderoso The de hand, the Dios. powerful hand of God Dios has no not been tiene sombra de variación. God has Dios a shadow sigue of siendo el variation. mismo. God is the same God. Pero qué importante es la comunión con But it's Él. important to have a communion with Him. Dice de Jesús. It says about Jesus. Pero con frecuencia Now with frequency o or constantemente constantly, se retiraba He would retreat o himself. se He apartaba would separate himself a lugares donde no había gente. to solitary places. Se buscaba lugares solitarios. He would look for places where he could be alone. Y dice que se iba a orar. And it says he would go to pray, to intercede. Bueno, una tremenda bendición, grandes milagros. Y A luego great blessing, good en el miracles. monte orando. And then he would go to the mountain to pray. Como para uno decir, si el culto estuvo bueno, hubo una You're gran like, church was bendición, good, ahora service was good, the blessing was great. tranquilo. Now you relax. No, No. él se iba todavía al monte después a He orar. would still go to the mountain to pray. Eso ya es otro nivel. Now that's another dimension. Es buscar, ir a agradecer. Pero utiliza, oraba, But we see the word he would pray. y esta palabra dice súplica y adoración. Now this means also worship and supplication.
Por favor, no me vaya a responder. Listen, don't answer this. ¿Usted tiene por costumbre orar? Is it customary for you to pray? Don't answer it. Don't Le dije que no respondiera, así que tranquilo. answer it. Don't answer it. Pero él But he tenía por costumbre orar. had as a custom to pray. Ahora, aparte es el nivel de interceder. Now there's now a level also of intercession. Ah, no, qué lindo que si ore, que intercede. How nice that you pray that you intercede. Los niveles de búsqueda son diferentes. See, the levels of seeking are different. Tiempos de oración son diferentes. Times of prayer, they're different. La oración de Pedro ahogándose. The prayer of Peter was, ¡Sálvame! Lord, save me. ¡Me ahogo! I'm drowning. ¿Qué tiempo le iba a dar para decir un There was montón de no time cosas? to say, oh Lord, in a long prayer. Ahí lo rescataron. He was rescued. Pero hay tiempos como Daniel que pues, orando varios días. But there are times like Daniel, he was praying for many days. Es decir, encontrarle sentido, So we have to find voy a the utilizar feeling, una palabra, pasión, passion al buscar al Señor orar. to seek the Lord in prayer. No un creyente de congregarse, Not a believer that's just congregating. porque a veces ni se congrega la gente. Sometimes they don't even congregate. No, usted sí se congrega, al menos Now los you, of domingos, pero course, se you're here. At congrega. least you're here today. No, pastor, es que usted no me mira, yo Oh, soy. Pastor, you don't see me, but I'm here. Hasta en la red lo ando viendo después del I'm mensaje, watching vuelvo a you ver el on the internet mensaje. even after I'm listening to a message again. Ah, pues gloria a Oh, Dios. praise God. Así como decía poderoso Dios, Just like you would sing, mi alma powerful tiene God, sed. my soul is thirsty, Tiene un deseo. and you desire that. Bueno, cuando uno está recién desempacado en el See, Evangelio, when you're newly into the gospel, uno quiere congregarse, quiere vigilias, you quiere want to ver be in dónde hay church, una you want to be in every actividad. service, you want to be involved in everything. Tienes descanso, y dice, ¿en qué iglesia hay culto? You're on vacation and you still want to be in church. Y ahora, And now, pastor, mira que igual, ahorita el pastor, tiempo es mejor. oh, pastor, times are even better now. Mire, que el Señor nos ayude, que seamos constantes en la oración May the Lord help us to be constant in the prayer y constantes en nuestra vida devocional, and constant in our congregarnos devotional lifestyle, also congregating para nuestro propio bien. for our own well-being. El beneficiado es uno. See, we're the ones who are going to El que benefit busca from estar en la presencia de Dios, If Él you es el seek- beneficiado. it. So if you seek God, you're going to be benefited. Es como uno padre que le da de estudiar a sus hijos. It's like the father who Los makes the beneficiados study. son los hijos, The study is going to benefit the children. porque es para su futuro. It's for their future. Tu buena relación con Dios es Your para good tu relationship with futuro. God is for your future. Si tienes por hábito buscarlo acá, If you make a habit of Congregarte seeking him here, acá. congregating here, va a haber well, episinagoge. you're going to be in episinagoge. Es congregarnos en el cielo. That means to congregate Le da in ese heaven. aplauso Praise God, fuerte amen. porque 2 veces aparece eso. Twice we see that. Congregarse To y congregate, episinagoge, congregarse en el cielo. episinagoge, to congregate in heaven. Usted tiene que despertar una pasión. There has Ahora- to be a passion. Las batallas, ¿cuántos creen lo que voy a decir? How many believe what I'm going to say? Las batallas se ganan orando. See, you will win the battles in prayer. Las batallas se ganan orando. You will win the battles in prayer. Es decir, que nos toca que orar. So therefore, we need to pray. Es decir, hay que orar, You need to pray. pedirle al Señor que intervenga, Ask the Lord to intervene. que mueva el mundo espiritual a favor nuestro. That He move the spiritual world to our favor. Está el profeta. So we're looking at the prophet. Viene un ejército contrario. There is an army coming on the contrary. ¿Qué tiempos esos? Imagine these times. Está él con su So discípulo. he's there with his disciple. El discípulo le temblaban las The rodillas disciples' knees are shaking, y decía, nos van a matar. and he's thinking that they're going to kill us. Por favor, ahí le decís, si quedas vivo, le decía a mi And he familia says, que listen, if you stay que alive, los tell my quiero. family that I love them. Estaba que se iba a morir. He thought he was going to die. Señor, And he prays, Lord, por favor, abrirle los ojos a este. please open this guy's eyes. Cuando le abren los ojos, When they open his eyes, mira carros de fuego, he sees chariots of fire, ejércitos de Dios. the army of God. Con ojos abiertos ya dice algo. Now, ¡Ah! with his eyes open spiritually, Son he says, más "No, los que están a if nuestro there are favor more to our favor que los que están en contra de than those who nosotros. are against us." Hay un mundo espiritual a favor de There's a nosotros. spiritual world Hay ángeles que for our están favor. alrededor There de are angels nosotros. who are around Hay us. un mover There is maravilloso a del wonderful movement Espíritu. of the Spirit, El mundo espiritual, la vida espiritual. of the spiritual world, of the spiritual life.
conectados con el mundo espiritual. connected with the spiritual world. Es decir, que seamos ministros no de la letra, See that we be ministers not just of the word. somos la verdadera circuncisión, We are the true circumcision, hombres del espíritu, men of the spirit. mujeres del espíritu, Women of the Spirit. mujeres que dependen de Dios, Women varones who que depend dependen on de God. Dios, Men who depend padres on que God. dependen de Dios, Parents who depend madres on que God. le creen a Parents who Dios depend on God, a pesar de las dificultades. regardless of the difficulties. Ahora, Now, tenía un hábito, he made a habit orar, of praying. orar. Praying. A veces estoy yo estudiando, Sometimes I'm studying 2, 3 de la mañana, 2, 3 in the morning. me levanto. I get up. Mi esposa ya se me quedó dormidita, My wife is sleeping. cierro la puerta, I close the door. bajo el volumen de la luz de la I computadora, put down the light, dim the light in the computer a estudiar. to study. Tengo algún sentir. I have a feeling. De repente miro, hermanos, ya 3, 4 de la mañana. And I see that in the chat group, En la red de 3, 4 oración. in the morning, the prayer chat. Sus hermanos son cañones. And I'm like, wow, these brothers are great. Me impresiona a varios. I'm impressed by many of them. Y que los veo frecuentemente a esa hora. And I see that they're frequently at the same time praying, Algunas hermanas. and even some sisters. Qué lindo que haya gente que ore. How nice that there are people of prayer. Ay, pastor, entonces quiere decir que a las 3 hay que orar. Oh, pastor, so you need to pray at 3? A la 1, a las 2 y a las 3. No, no, 1, 2, no. 3. Mire, mire, mire. Es, media vez el Señor le puso ese deseo, hágalo. If the Lord puts that desire to get up at 3 in the morning, do it. No es tanto la hora, It's not so much of what time you're doing it. es que usted se conecte. It's just that you need En to un momento be connected oportuno. at the opportune moment. Amén. Amen. Pero, ¿sabe por qué le digo? Porque a veces lo mío es buscar palabra. See, my thing is to seek God's word, Pongo a ver, a indagar. to look into God's word, to dive into God's A veces word. un sentir que tengo, o sea, yo me manda a que yo busque. A feeling that I have, and the Lord sent me to seek in His word. Y si yo sé que si no hago algo que debo de hacer, And if I know if I do not do something that I should do, me acuesto y no me da sueño. I go to sleep. I can't even go to sleep. Ahí estoy. I'm there with my eyes open. Media vez hago lo que hago. Now, once I do what I need to do, Mire, a mi esposa le puede decir cuánto yo me tardo para dormirme. see, my wife can tell you how long it takes me to go to sleep. Mire, yo estoy poniendo la cabeza y ya voy en el I'm viaje. laying in the bed and already snoring. Yo no tengo problemas. No problem. Me puedo haber tirado mi expreso doble. I can have a double shot, Igual me duermo. and I can still go to bed. Ya a esta edad no hace efecto el café. At this age, the coffee is just drank for the flavor. Ahora, pero cuando está el sentir del Espíritu, But when there is the feeling of the Spirit, antes duermes. you don't go to sleep Hasta que te sientas saciado de parte de Dios. until you feel satisfied on behalf Pero es of cuestión God. que esté en nosotros ese sentir, ese deseo. What is that we have, that desire, that feeling? Bueno, mi tarea es indagar, indagar, My indagar. task is to seek the word, Buscar. to seek. Mire, un director de alabanza See, a choir director, tiene sus coritos que se sabe. they have, those Se songs los that they know. lanza y media vez el Señor se los sube y qué bien, ahí va. See, the Lord tells him to sing it, and he goes. Otro servicio repita 1, 2 o 3 y ahí va. Another service, he'll say 1, 2, 3, and there he goes. Nosotros nos andamos repitiendo mensaje. We can't repeat the same message. Estamos dando el pan de cada día. We have to give the daily bread. Un mensaje que quizás para usted se fue rapidito, See, a 45 message that you minutos. probably hear in 45 minutes A nosotros nos costó 2, 3 días could take us 2 or 3 days of study estar estudiando para darle lo que Dios quiere, to be able to give you what God wants, para que usted salga con pan de Dios, so that you could come out with que the bread of salga God, refortalecido en su so ser that you could be renewed in interior. your strength. Que usted puede decir, Dios me habló, That Dios you me could say, dijo God spoke to algo. me. He gave me something. Pero la intercesión, Intercession. que dijo el discípulo, oren para que Dios nos abra la palabra. He said, pray so that God could give us the word. Eso dice la escritura, que hay que orar para que sus ministros le abran la That's what the palabra. scriptures say. Pray for that the ministers could receive God's Esta word. ley, ¿dónde, Señor? ¿Dónde? And you're reading, seeking God's word. Mira, a veces tengo compromisos. Sometimes I have commitments. Mi esposa me pregunta, ¿qué vas a And my predicar? wife asks, what are you going to preach? No sé. I don't know. Y yo estoy un día para otro, ya sabes qué predicar. And No. then the next day, you're going to preach? No. Y a ver, ya estoy para llegar a la hora. ¿Y qué vas a predicar? Sometimes I'm over there. I don't know. No sé. I don't know. Pero cuando el Señor da, ahí But va. when the Lord gives the word, Mire,
Tengo mensajes ahí guardados, como unos 40 I mensajes. got like 40 messages stored, Más quizás, or more maybe, que he estudiado, se los he dado, está that con I've arte y studied todo. and I've just handed them in. Pero ya cuando digo, no, no es ese. But then I just don't feel like that's the message. Es decir, que está el sentir. So you have to have that feeling. Pero como estamos hablando de la intercesión, But again, we're talking about intercession. tuve un sueño I had a dream. y fue sensacional. No, And it no, was mire, sensational, no. tuve un sueño I had a dream. y vi a alguien en problemado. And I saw someone in problems. Voy a llamar al pastor porque este hermano en pecado. I said, I'm going to call the pastor, this brother's in sin. Mejor llame al cielo. Call heaven. Dios te está hablando para que The Lord is intercedas. talking to you so that you can Dios te está intercede. hablando para que mires la necesidad So de you la can see the persona. necessity of that person. Y probablemente ni es él. And maybe it's not even them or what you Mira, hay una necesidad de alguien, ora por esto. think. It was a necessity of somebody pray for that. Intercedores. Intercessors. Hombres que están en el sentir. Ahora, Men mire, and women who dice are Dios. connected. Ese Dios acá. So God is saying, Hay un solo Dios there is only one God y un mediador. and one mediator. Cuando utiliza la palabra mediador está hablando de intercesor. When we see the word mediator, we're also looking at the word intercessor. Que puede reconciliar a la humanidad. That could reconcile humanity. ¿Quién es el que reconcilia? Who reconciles? Cristo. Christ. Nadie llega al Padre sino a través de No Cristo. one comes to the Father if not through Solo Christ. uno hay. There's only one way. Y por él, ¿cuántos hijos van a entrar a la gloria? through him, how many Le da ese children aplauso. will Ahí estamos come? nosotros, Praise God, perdonados, it's rescatados, So that we can be rescued, salvos. saved. Intercede por nosotros. He intercedes for us. Mire, definitivamente Cristo es el primero. Intercede. See, God, Christ intercedes. Ahora, dice Dios el Padre, Now, God the Father says, yo voy a darle un honor, le voy a rendir honor. I am going to give honor. Es un soldado victorioso. He is a victorious soldier. Está hablando el profeta, está hablando de Jesús. The prophet is speaking. He's talking about Jesus. Capítulo 53 habla de Jesús. Isaiah 53 is foreshadowing Habla del Jesus, sacrificio del Señor. the sacrifice of the Lord. Todo ese capítulo es muy lindo. That whole chapter is beautiful. Pero está diciendo, yo voy a honrarlo. But he's saying, I am going to honor him. Voy a rendirle honores. I am going to give him honors. Ha sido campeón. He's been a champion. Y yo le digo, y sigue siendo campeón. And let me tell you, he's still Él a es el champion. campeón de los He is the campeones. champion Es of Cristo champions. He is Jesús. Christ Jesus. Amén. Pelea por nosotros. He fights for us. Pero dice, But it says, es victorioso. he is victorious. Se expuso a la muerte. He put himself out there to death. Él se entregó por nosotros. He gave himself for us. Él, es decir, se entregó para rescatarnos. He gave himself to rescue us. Y fue contado como que fuera un rebelde. And he was taken account as a rebellious person. ¿Por qué? Porque toda nuestra rebelión, todo nuestro pecado Why? se lo Because our pusieron a él rebellion, our encima. sin was upon him. El primer condenado The first person was condemned físicamente physically fue él. was him. Pero cuando su cuerpo fue consumado, But when his body was consumed, su alma estaba limpia. his soul was clean. No había pecado alguno There en was él. no sin in him. Por eso pudo salir de las That's why he was profundidades able de to la come out of the tierra. profoundness of the Llevó como cordero He el came as a pecado de lamb nosotros. For us, Por su sacrificio by his nos han sacrifice, perdonado todas nuestras have been malvadas forgiven. acciones. All Le da ese acts of aplauso praise fuerte y God, pagó amen. por nosotros. Qué lindo que ahora uno inocente, how nice now that we are innocent, sin culpa, without any fault. porque nos perdonaron, We've been forgiven. pero culpables éramos. Now we were definitely guilty. Cristo pagó por todos nuestros pecados. Christ paid for all our sins. Cargó con los pecados de todos, de muchos. He carried with all our sins of all. Pero aparte de eso, But on behalf of that, de dar su vida, ¿qué dice que hace? not only he gave his life, what else he did? Intercede, He intercedes. porque todavía está en pecado. Because there are people still in sin. Intercede porque el que todavía peca. He intercedes because there is still sin. Entonces no solo fue suficiente su So it sacrificio, was not just sufficient with his sacrifice. sino que adicional a eso todavía ora por nosotros, In addition to that, he prays for us, por usted. for you. Ah, está mi muchacha otra vez. Oh, my little girl, once again. Esta mi hija otra Oh, vez. my daughter again. Le pegó un sartenazo a su marido. He hit her husband with the frying pan. Mire, oh,
Apareció ella con lentes Or oscuros. maybe she showed up in church with sunglasses, dark Su sunglasses. marido a veces se cree boxeador. Her husband thinks he's a boxer. Bueno, hay tantas cosas. So many things happen. Y Dios, And God, ¿cuántos creen que Dios perdona? how many believe that God forgives? ¿Cuántos creen que el sacrificio de How many Cristo, believe that's a sacrifice su of sangre Christ? His perdona? blood forgives. Le da ese aplauso Praise fuerte God, amen. a pesar de nuestras faltas. Regardless of our faults, Y todavía ahora a favor de nosotros. He still intercedes for us. Eso intercede He intercedes por el que peca, por el transgresor. for the sinner, for the transgressor. Ahora, está hablando el apóstol Pablo Now the Apostle Paul is speaking, y dice, and he's saying, ¿quién se va a atrever a condenarlos a who will ustedes? dare to condemn us? Si Cristo Jesús murió, If Christ Jesus died, Él murió por nosotros. He died for us. No hay quien te condene. There is no one that can condemn you. El que va a juzgar es Él. See, it is He who is going to judge. Pues está diciendo, He is saying, Él murió, He died, resucitó. resurrected. Cristo resucitó. Christ resurrected. Venció a la muerte, He venció a la conquered maldad, death. venció He conquered las wickedness. potestades, He conquered venció a darkness. los ángeles He conquered the caídos. fallen angels. Una gran nube de A testigos great vieron crowd la of gran witnesses saw the victoria. great victory. Pero aún así, But even though, después de resucitar, after having resurrected, está en un lugar de honra a la He is in a diestra del place of honor Señor. in the right hand of the Father. ¿Qué hace? What does He do? ¿Qué hace Jesús? What does Jesus do? Intercede He intercedes por mí, for me, por usted. for you. Es decir que si Cristo es el modelo, If Christ, who is the model, the role model, imitemos a Cristo Jesús. let's imitate Christ Jesus. Entonces, si nos toca imitarnos, So if we have to imitate Him, no solo en la humildad. not just in humbleness. Dijo Pablo, imítenme a mí Paul said, imitate me en lo que yo estoy imitando a Jesús. as I imitate Jesus. Y él era un intercesor. And He was an intercessor. Roguemos al Señor que nos quite la mala costumbre Let's pray the Lord that He take away from us that bad custom o la falta del hábito or the lack of the habit de interceder. of interceding. A menos cuando vas a dormirte. At least when you're going to go to bed. Ora, Señor, no dejes que me duermas si no he Hey, orado. Lord, please don't let me fall asleep without at least praying. Señor, no permitas que me caiga Lord, don't sueño. allow me to get sleepy. Si al menos no he intercedido por If alguien. I haven't interceded for somebody, Es otro nivel. that's another level, another Ya dimension. no es solo orar. You're not just praying. Es que tú también te preocupes It's that you also are concerned por los necesitados. for the needy, Que tú seas un intercesor. that you be an intercessor. Mano, y Dios te va a premiar. And God will reward Te va a recompensar. He will reward you. Porque mire, uno puede, perdóneme lo que voy a decir, Listen, forgive me for what I'm about to say. puede tratar a última hora, calentar unos cuantos versículos para hablar algo. You could come at the last minute, just look at some verses to try and say something. No, si te tienes que preparar. You need to prepare yourself. Es de sacar tiempo para darle de comer a la You have congregación, to seek time to feed the flock, a la novia del the Cordero. bride of the Lamb. No es entretener en los You're not púlpitos. just entertaining people here in the altar. No es una actividad motivacional. It's not a motivational Enseñar a cómo You're hacer negocios. also teaching how No. to make business. Es instruir en cuanto a la palabra del Señor. Instruction in regards to the Word of God. Instruir en la palabra. Instruction of the Word of God. Es lo que aprovecha, es lo que te va a bendecir. That's what's going to bless you. Pero cuando fue la intención, But when there's other intention, sales igual. you come out the same. Y puede que hasta enojado. Maybe even upset. Pero qué lindo cuando dice Dios me habló. But how nice when you're saying God spoke to me. La verdad que sí tengo que ser yo de un hombre de oración. Yeah, I need to be a man of prayer. La verdad que antes qué bonito tenía una vida de oración, Before I buscaba had a devotional clamar. life of prayer. Y ahora, And now, mire, yo no estoy regañando a nadie. listen, I'm not upset at anybody. Ese es mi estilacho de predicar. That's my way of preaching. That's my Yo style. predico y llamándole la atención a las personas. That's- Ese es mi I mensaje. preach and I'm calling your attention. Siempre así ha sido mi mensaje. That's been my message. Es que usted me vio a mí y a mí me está diciendo, Oh, you a talking usted to y a todos. Yeah, I'm not just talking to you, I'm talking to everybody. Si es palabra de Dios, es palabra de Dios. God is for everybody. Y es para todos. And it's for everybody.
Amén, amén. Miren, dejémonos de cuentos. Listen, stop it with the stories. Que nos va a amonestar es la palabra. The word is going to confront us. Y uno va a sentir por el Espíritu que Dios le está You're diciendo, going to feel through the hija, spirit that God is speaking to you. yo quiero que tu condición sea I want the mejor. condition to be better. Pero últimamente no muchito te But metes. lately you haven't been really praying much. Últimamente descuidaste mi relación contigo. Lately, you're not taking care of that relationship with me. Oigo que tocas la puerta cada 20, cada I mes. hear you knocking monthly, Y me dices gracias. and then you sometimes Lo que say, te dije ayer te digo hoy. Lord, what I said yesterday, I repeat today. Ditto. No, menos si Dios es bueno. But God is good. No se nos olvide que Dios es bueno. Seamos agradecidos por lo que ha hecho Dios con For what nosotros. God has done for us. No podemos acomodarnos. We can't get comfortable. Si no, nos va a caer la tribulación a perna cruzada. Tribulation will come and you'll be with your arms crossed. Los que queremos escapar, See, those of us who want to escape, andamos rogando misericordia. we're praying for God's mercy. Tenemos que estar checando que estamos a cuentas. I have to make sure that I'm to account, that I've paid all my bills. Mire, Lord. la Biblia dice See, the Bible says que no ha habido una tribulación there has not been a en tribulation. toda la historia de la tierra. All the story of ¿Cómo the va a earth, ser ese tiempo de like the tribulación? one that is coming. Sí, algo horrible, imaginario, Something terrible that imaginarse. you can't even imagine. Ya no va a ser Dios. God is not going to be there anymore. Es tiempo. It is time. Es tiempo de buscar su rostro, dice el corito. It is time to seek His face. Es tiempo de The song acercarnos says. a Él. Es decir, tenemos que llegar a otro nivel. See, we have to come to another dimension, another level. Privilegio de la que encontró a Jesús. The privilege of the one who found Jesus, Una viuda. a widow, Simeón, un anciano. Simeon, an elder. Oraban y ¿qué hacían? He was praying and what? Intercedían. And he would intercede. Y ellos, movidos por el Espíritu, fueron al And they were templo moved by the cuando Spirit llegó to the temple Jesús. when Jesus went there. Si pasó allá, If it happened then, va a volver a pasar ahora. it shall happen Gente again. movida por el Espíritu People who are moved cuando by the se Spirit. manifieste el Señor When the Jesús. Lord is manifested. Gente espiritual. Mire, claro que usted va a ser chancero, va a bromear, Of course, then you're going to joke around, you know. pero lo que pesa, But what has true value su vida espiritual. is your spiritual life. Eso es lo que pesa. That's what has true value. Trabajemos, hagamos lo que Let's podamos. work, let's do what we can. Después de morir, después de ser latigueado, sacrificado, After having died, being whipped and Cristo sacrificed, Jesús, Christ Jesus, oh, interceder. He intercedes. Ahora, ¿sabe qué dice? Now you know what it says. Primero de Juan dice algo. 1 John says something. Hijos míos, os My escribo children, I write to you. esto para que no pequen. This so that you will not sin. Si alguno peca, If somebody sins, tenemos a un intercesor we have an intercessor ante el Padre, before our Father, Jesucristo. Jesus Christ. Quiere decir que si fallamos, So therefore, if we fail, Cristo está a la diestra del Christ is at the Padre. right hand of the Father. La sangre y el The sacrificio de blood and the Cristo sacrifice of Christ siguen is vigentes. still alive today. La sangre puede Blood perdonarnos. can forgive us. El que se humilla alcanza The perdón, one who humbles himself will reach mercy, pero intercede. but he intercedes. Y ahí dice que intercede por pecadores. And it says that he intercedes for sinners. Si alguno peca, If somebody sins, está ante el Padre, Cristo Jesús, they're before the Father, Christ Jesus, el justo. the just. Es más, dice esta promesa, dice, yo voy a rogar al Padre He says, I am going to pray to the intercede, pray que to the les Father, dé un paracleto, les dé un that he consolador bring you the counselor, y que esté siempre con ustedes. and that he always be with you. Cristo es intercesor, Christ is an intercessor. pero cuando está hablando del Espíritu Santo, está hablando de otro intercesor. But when it's talking about the Holy Spirit, it's talking about another intercessor, Vida espiritual. a spiritual life. Ejemplo de Cristo, ejemplo del Espíritu Santo. An example of Christ is the Holy Spirit. Consolador viene de la palabra paracletos We see this word here, parakletos, which is a y en sí counselor. significa un intercesor. It actually means an intercessor. Alguien que es abogado, Somebody who shows up like a lawyer. alguien que consuela. Somebody who comforts. Fallamos. See, we all fail.
Mira, aquí no estamos por campeones. We're not here because we're champions. Estamos por la misericordia de Dios. We're here because of God's mercy. Y el que nos lleva de victoria en victoria And es the one who Él. brings us from victory to victory is Él nos God. auxilia en medio He is de the one who nuestras helps us debilidades. amongst our weaknesses. Le da ese aplauso Praise fuerte. God, amen. Es Él el que nos auxilia. God who helps us. Es Él el que nos It is sostiene. He who sustains us. Pero si hacemos bien en buscar al Señor, But we do well by seeking una vida God. devocional a nivel de intercesor. It's another dimension of the level of intercessor. Ahora, dice acá, Now it says here, Romanos 6:26, Romans 6:8-26, hablando del intercesor, talking about the intercessor, el Espíritu. the Holy Spirit. El Espíritu Santo nos ayuda The Holy Spirit helps us en nuestras debilidades, in our weakness, fragilidad. in our fragileness. Por ejemplo, dice esta versión, For example, this version says, nosotros no sabemos we do not know qué quiere Dios que oremos, que pidamos. what God wants us to ask for. Dice otra versión, no sabemos cómo conviene orar, hacerlo. Another version says that we don't know how we should pray, Pero el Espíritu intercede. but the Holy Spirit intercedes. Bien, me interesa esta palabra. Now I'm interested in this word. Pero el Espíritu hace But the Holy Spirit does, o produce, esa palabra, produce. the Holy Spirit produces. Y yo se lo voy a explicar por qué. Let me explain why. Es decir, vamos a ver, vamos aquí, vamos a ver. Vamos a ver. Aquí dice, el Espíritu Santo hace It o says- produce It says the Holy Spirit produces en nuestro interior. in our interior. Es decir, que el Espíritu Santo inspira So the Holy Spirit inspires a nuestro espíritu. our spirit. Porque si no sería Dios hablando a Dios, no seríamos nosotros. If not to be God speaking to God, it wouldn't be us. Nosotros como humanos tenemos que interceder. We as humans, we need to intercede. Si no, sería hasta la pierna cruzada porque Dios lo hace Otherwise, todo. you just cross your arms because God does everything. El Espíritu da la inspiración, See, the Spirit gives the inspiration, como pasa con la profecía, just like the prophecy, como pasa con los dones. just like the gifts. Inspira a tu ser interior He inspires your inner being como orar. how to pray. Entonces tu comunión con el Espíritu. So it's your communion with the Spirit, Para que pidamos la necesidad real. so that we can ask for the right necessity. Y aquí se provocan los gemidos And here is provoked some groaning or moaning inexplicables. that are not understandable. Hablas, pero a veces ya You're not even saying words, you're just moaning. estás quebrantado, quebrantada. Brokenhearted. Que cuando pareciera que raro, está, pues, ni habla ni nada. People are looking at you like they're not even saying words. Nadie va a entender más que el necesitado. No one will understand more than the needy. Pero para hablar de esto But to talk about this, hay que hablar un montón. there's a lot to say. Porque para hablar de intercesión habla de varios niveles, varias palabras de See, intercesión. there are different levels of intercession. Está hablando la palabra muy fuerte que es la palabra hebrea paga. We see the Hebrew word paga Es alguien que hace guerra, que acomete, is somebody who crosses struggle, que se war. va al encuentro Somebody who goes to the para encounter, librar batallas, to orar. go to the battle to pray. Es que va a suplicar por necesidades de Somebody who's otros, a going to pray for the rogar. necessity of others. Pero está también la palabra interceder. But there's also the word interceding. Es hablar a favor de otro, por It is otra to speak on persona. the favor of someone Es else. intervenir a favor de To otro. intervene on behalf of somebody else. Suplicar a favor de To otro. pray for others. Pero está la palabra paracletos, espíritu. But we also see the word here, Holy Spirit. Intercesor, Espíritu Santo. The intercessor, the Holy Spirit. Y está la palabra griega And we see the Greek word, entejuanos, tejuanos, que es alguien que intercede a favor, that is somebody que who está intercedes to their invocando, favor. suplicando. Somebody who is invoking, calling. Es alguien que se pone a la mitad del camino It's somebody who goes halfway entre de Dios between God y el necesitado. and the needy. Tú ni sabes cuánta gente ha orado por ti. You don't even know how many people have prayed for you. Ni sabes cuánta gente ha intercedido por ti. You don't know how many people have interceded for you. Pero yo bendigo y recontrabendigo But I a bless and outrageously aquellos bless que han intercedido por usted. those who have interceded for you. Porque están auxiliándolo Because they're helping a you. que tenga victoria en las batallas So que that you can have tiene. victory in the battles that you may have. Pero de igual manera que nos provoque o que nos busquemos el But tener in un the same way, hábito we should also look for that habit de orar. of praying. Que digas, yo soy casa That you can say, I am a house de Dios. of God. Mi casa se llama My house should be called
casa de oración. house of prayer. Amén. Amen. Eso dijo Jesús. That's what Jesus said. Vamos hablando de otro concepto. So let's look at another concept. Anteusexis. Anteosexis. Súplicas. It means Oraciones, a peticiones. prayer. Está hablando de la begging. intercesión. It's another form of intercession. Yo ya estoy concluyendo. I'm about to wrap this up. El Padre conoce el corazón See, the Father knows the heart. y sabe lo que el Espíritu dice. He knows what the Holy Spirit says. Conoce los gemidos. He knows the groanings. Sabe que el Espíritu intercede He knows that the Spirit intercedes. por nosotros los creyentes, For us, the believers, de acuerdo o en armonía a lo que Dios quiere, in accordance or harmony with what God wants, a la voluntad de Dios. to the will of God. Como que Dios dijera, It's like if God would say, si Él me pidiera esto, if He were to ask me for this, si ella me pidiera por if esto. she were to ask me for this, Mire, se necesita que haya alguien que suplique see, we need somebody to beg para que Dios intervenga. so that God could intervene. Vea al ciego. Look at the blind man. Está el ciego. The blind man. ¡Ten misericordia! Have mercy on me. Ahora Él está pidiendo por él. He is asking for himself. ¡Ten misericordia de mí! Have mercy upon me. ¿Y qué hacían los discípulos? What did the disciples say? Otra vez es este They're like, hombre. here's this guy again. A veces uno actúa mal. Sometimes we act the wrong way. ¡Ten Have misericordia! mercy. Shh, They were trying to shut him up. por favor, shh, They cállese. were trying to shut him up. The disciples. ¡Ten Have misericordia! mercy. Mano, dichosa la gente que es así, Blessed the people who are like that. que no le importa a quién le diga They algo, don't care who says something to them. porque él a quien está buscando es al Because they're jefe. seeking God. Él a quien está buscando es a Cristo. seeking Christ. Él está pidiendo auxilio de Dios. He's looking for God's help. Pero algo que platicábamos, But something we're speaking about. él tiró su manto cuando lo llamaron. See, he threw his mantle when they called him. Se despojó He got rid of de la cobertura the coverage that he had que lo tenía ciego. that had him blind. Y fue. And he went. Y le pregunta al Señor, And he asked the Lord, mira, listen, ¿y qué deseas? what do you desire? ¿Qué deseas que yo haga por ti? What do you desire that I do for you? Cristo tiene el poder de hacer. Christ has the power to do. Es decir, Él dice y es hecho. See, he says it, and it is. Él es Dios. He is God. Le da ese aplauso. Praise God. Pedid se os dará. Ask and you shall receive. Pero nos tenemos que sacudir We have to shake ourselves y buscar lo espiritual. and seek the spiritual levels Obligarnos a ser más efectivos. to obligate us to be more effective. Es decir, a veces uno lleva la vida muy cómoda See, sometimes we just live in a comfortable life. y se nos olvida que hay que, en el reino de los cielos, We forget that in the kingdom of heaven, se hace guerra there's war. y los valientes And the brave arrebatan el reino. are the ones who take Esos it by valientes son force. aquellos que se atreven a entrar, The ones who dare to enter. se atreven a The pedir, ones who dare to se ask. atreven a They rogar dare to pray, to y beg. creen. And they Y believe. el que cree recibe. The one who believes El que receives. cree The one hace who que la believes mano de receives. Dios se And makes mueva. The hand of God move. Ahora, qué lindo How nice buscar esto. to seek this. Mientras Pedro tenía problemas, While Peter had problems, estaba en la cárcel. he was in jail, in prison. Había una iglesia. There was a church. ¿Qué clase de iglesia? What kind of church? Ya había iglesia en ese día. There was church. Grupo de rescatados. Groups that were rescued. Hombres, mujeres de fe. Men and women of faith. Que tienen algo muy especial. They have a very special quality. Que tenían un mover de oración. They had a movement of prayer. Ferviente. That was fervent. Ferviente. A fervent prayer. Es decir, que están apasionados, oraban. They were passionately praying. Nada de vergüenza. No shame. Clamaban, They rogaban. were calling upon the Lord. La iglesia tiene que terminar como al See, principio. the church has to end like in the beginning.
tiene que terminar siendo una iglesia borracha, A church who is drunk in the spirit, llena del Espíritu. full of the spirit, Una iglesia que clama, que ora, calls and prays upon que the le Lord, cree a that Dios. believes God, Y el que cree and the one recibe who de parte de believes Dios. receives on behalf of God, Volvernos hacia Él. is to return to Him. Dejar nuestro estilacho. No es que yo soy creyente a mi manera. Oh, to think you're just a believer in your own style. No es a tu manera, es a como Dios lo It's not the quiere. way you want it, it's the way God wants it. El modelo es Cristo. The model is Le Christ. da ese aplauso Praise fuerte. God, El amen. modelo es Cristo. The model is Christ. Nos toca que buscar We have to seek que volvamos a ser that we can return to be, o que alcancemos ser or that we reach to be able to be, una iglesia, a church, hombres, mujeres men and women que interceden. that intercede. De casualidad usted se entera a veces de gente que es Do necesitada you find out about people who are needy once in a while? o se entera de clavos de ferrocarril en la iglesia. Or No, you find out about big problems in church? pasa. See, things happen in church. Hay necesidades. There are necessities. Pero en vez de volverse uno alguien que transmite la But información, rather than being somebody who transmits the information or gossipy, delante de Dios, bend the knees before the Lord. doblar rodillas. Bend your knees before the Lord. Bueno, y si no da las rodillas, aunque sea de pie, What if you don't bow your knees and orar knees en on your vuestras foot? camas, dice, quizás You can even acostado. pray in bed if you have to. Lo que cuenta es la verdad interna. See, it is the internal truth Tus that counts. súplicas que suben al Your prayer cielo. that goes to heaven. Y el que toca la puerta, And the one who knocks the door, se le va a abrir. the door shall be open. Le voy a invitar que se I'm ponga going to de invite you pie. to stand to your feet. Probablemente, sencillamente, usted no tiene problema en esto. See, maybe you have no problems here. O probablemente Or maybe necesitamos llegar a otro nivel. we need to reach another dimension, Llegar a ser intercesores. to be intercessors, Superar el nivel de la gente que ora. to improve the level of the people who just simply pray. Por eso, como el siervo clama, brama por la palabra, Just like the deer cries for the word, por las aguas. for the waters, Pero también es una vida de búsqueda. but it's also a life of seeking, Es interceder por la necesidad. interceding for the necessity. Aquel anciano, aquella anciana, That elderly woman, tenían el privilegio de ellos they had the privilege ayunar, of fasting, interceder interceding por otros. for others. No solamente oraban, They wouldn't just pray, ayunaban they fasted por la necesidad de otros. for the necessity of others. Eso es otro nivel. That is another level Que busquemos. that we seek. Saca tu tiempo. Take out your time. Busca el lugar secreto en tu casa, Find tu that altar. secret place, that room, Es de escudriñar nuestros corazones y volvernos a Jehová. is that we seek our hearts and return to God. Este mensaje no es para acusar a nadie. This message is not to accuse anybody. No tiene esa intención. That was not the intention. Es un llamado a otro nivel, It is a call to another dimension of prayer, para que tu vida espiritual alcance otro nivel. so that your spiritual prayer life could reach Y te another vuelvas level, un guerrero. dimension. You could become have spiritual warfare. Así como habla el Padre de Cristo, Just like the Father talks about Christ. es un soldado digno de honores. He is a soldier worthy of honor. Entregó su vida y aún sigue He intercediendo. gave his life and yet he's still interceding. Que te pueda levantar tus manos. That you can raise your hands. Señor, aquí Lord, estoy una vez más, It is me again, sabiendo que sin ti no soy nada. knowing that without you, God, I am nothing. Lo que tengo es porque tú me lo das. Lord, whatever I have, it's because Lo you que gave it to alcanzo me. es porque tú lo What I reach is permites. because you have given it to me. La salud es porque tú me la The das. health I still have is because you've allowed it to me to have it. Tengo vida porque hasta ahorita tú me Lord, la has I am dado. alive because you've given me life. Gracias por los años que he vivido. Thank you for every year, every second that I've lived. Pero dice Dios que el que honra al Padre, But God said if you honor the Father, Dios le añade años de vida. God will add years to your life. Perdona, Señor, la mala actitud. Lord, forgive the bad attitudes.
Pero concédenos, Señor, volver nuestro corazón a ti. Lord, allow us to return our hearts to you. Nuestras manos